Цогиги нагью: нилъ нилъер гӀагарлъигун барщун, гьезие лъикӀлъи къотӀун рукӀунгейилан нагью гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъее гьез кигӀанго лъикӀлъи къотӀаниги, нилъ Аллагьасул разилъиги нилъее букӀине, нилъее лъикӀлъи къотӀарал гӀагаразе лъикӀал рукӀиналдалъун нилъеего Аллагьасул кӀудияб кириги щвезе. Нилъее лъикӀалазе лъикӀлъи гьаби, лъикӀлъи гьабичӀелазе лъикӀлъи къотӀи гӀодорегӀанал чагӀазул даран-базар буго. Сахав чиясул букӀунеб жо гуреб, лъикӀлъи гьабурасе лъикӀлъи гьабун, квешлъи гьабурасе квешлъи гьабун, лъикӀлъи гьабичӀесе лъикӀлъи къотӀун, гьагъадин вукӀинха. Камилазул тӀабигӀат гьечӀо гьеб. Ахираталда бугеб гӀазаб тун, дуниялалдаго хекко гӀакъуба щвезе рекъараб щибго мунагь гьечӀо, гӀагаралгун рокьа-хинлъи къотӀиги, чидада зулму гьабиги гуреб абураб магӀна бугеб хӀадис буго аварагасул. Бищунго ахираталда наказать гьавизегӀан течӀого, дуниялалдаго чи баракат гьечӀолъи бихьулеб, наказать гьавулеб жо, чияда гьабулеб зулмуги, гӀагарлъиялда гьоркьоблъи хвезабиги бугилаха.